Kalau bangkrut itu kan masalahnya lokasi warung saya sepi, Dang. Kalau lokasinya ramai, saya yakin juga sekarang saya masih jualan di warung. Udahlah, Kum. Pedotnya nggak usah didengerin. Kalau berisik-berisik, tinggalin aja. Iya, Kum. Kang Dadang mah tinggalin aja, Kum. Kang Dadang mah sekarang bawel, berisik. Kum, kita beli kembang api yuk buat tahun baruan. Ayo, yuk. Enggak. Saya nggak ikut ah. Kalian aja. Ntar saya suruh bayar lagi kembang apinya. Ih, siapa yang minta dibayarin sama dia? Geerannya. Kepedean kamu pedut, parnoan. Indra. Halo, assalamualaikum, Mak Indra. Yup, Oksa Indra. Nanti aku bilang dulu yup sama momsnya aku. Yup, waalaikumsalam. Asik. Aduh, maaf Oma Suha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu kenapa, Tuti? Kayaknya seneng betul. Yup, Oma Suha. Aku lagi seneng bingit. Soalnya barusan aku ditelepon sama pacarnya aku. Oh, Oma Suha mau kemana? mau ke rumah Om Aceng? Oh, ya udah yuk, aku temenin. Jangan, nanti kamu dicari mama kamu. Nenek jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati yuk, Oma. Iya. Assalamualaikum Pak Dani. Waalaikumsalam. Mohon maaf Mbak Stella tidak jadi datang karena ada callingan mendadak. Maklum kalau stripping kan harus standby calling. Saya mewakili Mbak Stella untuk ketemu Eyang Gledek. Iya Pak, mari. Eyang sudah tahu kok. Saya teh diminta Eyang untuk menjemput Bapak. Eyang Gledek memang hebat, bisa tahu Mbak Stella tidak jadi datang. Padahal saya belum telepon Pak Dani. Mari Pak, silakan. Mari Pak.